Sympa. C'est un avantage. Comment m'avez-vous retrouvé? Il y avait un message au niveau de l'arbre indigo. Sais-tu qui l'a laissé là? Un message? Peut-être. Non. Je ne sais pas. Encore? D'accord, d'accord. Mais cette fois, j'ai des renforts. Faites attention. Sans la brûlure. Je suis prête. Continuons d'avancer. Je peux y arriver. Par le feu! Faites attention. C'est mal. Une attaque précise! À couvert! Aucune marge d'erreur. Gustave, ne meurs pas! Pour ceux qui viendront après. C'était chouette, mais je crois qu'on s'est assez entraîné pour aujourd'hui. Tu pourrais peut-être venir avec nous, si tu veux. Si c'est un oui, rejoins-nous au camp, d'accord?
On peut retourner au manoir et voir ce... Laisse-moi peindre la mort! Nouvelle leçon. Nanorock. Ces névrons morts. Qui a bien pu faire ça? À ton avis? Donc tu n'es pas seulement resté dans ton manoir. On dirait qu'on a retrouvé le bateau de l'expédition 68. Pigmentons-les.
peut s'en servir. Sympa. Il a parlé. Fais gaffe. Cette créature forge quelque chose. Elle serait donc douée d'intelligence. Il faut s'en débarrasser. De l'encre coule. Je suis prête. Ce sera utile.
tempête approche. Voilà qui devrait aider. Super. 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 Tempête approche. Il faut s'en débarrasser. Pigment pourri.
tempête approche. Pour ceux qui viendront après. Expédition 68. Élodie. C'est un miracle qu'il y ait eu des survivants. Pris dans le maelstrom, nous avons été projetés de vague en vague. Les étoiles et la lune ont disparu, nous condamnant aux ténèbres éternelles sous une pluie battante et un ciel en furie. La peintresse a envoyé une tempête pour nous tuer, mais c'est nous qui l'avons vaincue. Après avoir survécu à une telle épreuve, terrasser ces névrons était presque un jeu d'enfant. Force et résilience, voilà ce qui nous a permis de survivre à cette tourmente et de remporter la victoire. Ce n'était même pas un combat, mais un véritable bain d'encre. Nous les avons tués jusqu'au dernier, mais celui-là a l'air plus fort que les autres. Il y en a tellement. J'aime pas ça. Merde. Celui-là est gigantesque. Il faut les éviter à tout prix. Attention, Lune! Danger! Pour ceux qui viendront après. Faisons couler l'encre. Une attaque précise. Pigment. Une tempête approche. Attention, Maël! Je vais bien.
Super. Que l'encre coule. Fais gaffe. Faisons couler l'encre. Gustave, ne meurs pas. Sur moi. Sur moi. Faut s'en débarrasser. Prête à frapper fort. Pour ceux qui viendront après. Par le feu. Sans la prévenir. Prête à frapper fort. Une tempête approche. Tonnerre, éclate. En garde. Par le feu. La chroma coule. Prête à frapper fort. Tonnerre, éclate. Prête à esquiver. Prête à esquiver. Prête à parer. En garde. Par le feu. Prête à frapper fort. Une attaque précise. La chroma coule à flot. Lune, fais gaffe.
Une tempête approche. Ce bâtiment a une... Une tempête approche. Suffit, s'il te plaît.
ceux qui viendront après. Ok. Une tempête approche. Prépare-toi, Anne. Prête à frapper fort. Attention, Lune! Finesse et grâce. Sympa. Attention, Maël! Lune, fais gaffe! Faites attention. On peut s'en servir.
tempête approche. Prête à frapper fort. Finesse et précision. Pour ceux qui viendront après. Pigment tendu. Sans la première. Suffit, s'il te plaît. Pigment tendu. Une tempête approche. Il faut parer. De l'amplitude. On détruit leur bouclier. Gustave, attends. Étonnant de vous voir ici. J'espère qu'on peut lui faire confiance. Au moins, on va pouvoir améliorer nos pictogrammes.